singasike komwe mvula kulibe. Ndine nzika yokonda dziko langa, kawiri ndimanena chilungamo. Ndimati ndikamakhala kuyang'ana polisi, moyo muntima mwanga mumadzaza mafuso. Koma ndimati nanga ndikafusa kwandani, kuteka ndikafusa omwewo handi kwizinga. Mafuta amene polisi ikukumana nawo, kodi kapena iwo akukondwa nawo. Anenere sakukondwa nawo, anenere sakukondwa nawo. Kuchokera mu mzinda wa Lilongwe ku area 2 in the dashboard. Timafuna tikulandireni konse kumene mwayatsa kanema waluntha. Madzulo ano tili ndi chidzukulu cha mzungu kuchokera komwe kumadza ambiri makamaka kuntakataka. Good. Bambo Robert Abel Kalindiza. Ndakutchulani bwino. Ndipo komanso ndikuvuleni chipewa chifukwa lero simunapalamule. Ndikumayesetsa atu. Ndipo mwayesetsa kuti kumadzi ambiri. Chifukwa ambiri sadza zoti kudedza kuliso nyanja. Ambiri lusadziwa. Ambiri sadziwa. Zinatengeratu ine mutandikhazika pasi. Yes. Nyoza kwathu kupya emuku. Inde. Nyoza bridge ya kwathu. Inde. Bombwe river. Ai zimenezi musamachuleza bridge. Iwe sinafika pa bridge. Sinafika pa bridge. Sinapanga qualify fika pa bridge. No. Emeje dakali pa chichewa. Komanso chichewa chake ulalo. Ulalo. Timadutsa pa ulalo. Bas. So kufika pa chilembo ya. To use imeneyo. Koma ndikuyamikireni. Ndathoka komasumulankhula chifukwa mudziwa kumachokera nduna kwathu. Koma ndimamva chisoni kuti mumalimbikira kuti kumachokera nduna kwathu. Pamene ndunayo sidze kuti machokera kumeneko. Ai. Ndimadabwa nanu kuti amadziwa. Iya. Miseweke imene njani? Ai. Ndimafuna kuti musamathemawo kwambiri chifukwa ndikwanduna. Ai. Achabwino. Tiye tsaka mbentha ina ya ndunayo. Pano pete dzingwa kamba za chilembwe kuti adatisiya. Achabwino. Nanganga bweretso zapanga nsewunga. Achabwino. Iya ndakuthokozani kwambiri. Ine ndi Moses Magawa. Kuchokera ndithu kuchilembwe uku ndimatero kuti madzulo ano ndikulandireni. Mutausimba moyo choyambirira. No, ine ndithokoze kwambiri kuti Mulungu akutisunga. Oh yes. Ndipo tikuyenda munyengo yodabwitsa. Kale lonse mmene timakula ifeyo timadziwa kuti July kumagwavula kwambiri kwacha. Koma July wa ulendo uno fumbi kobo olodontho sinabwere mpaka talomo August. Ndi August wake akumaziziraso odabwitsanso kuti tizoona kuti nyengo yasintha. Kapena nkusintha kwa nyengo kumene tivutike ndi mvula mtsogoloko. Nkhani yake ndi imeneyo kuti mavuto amene akubwera kutsogoloko masaini yake ndi amenewo ndipo tiyenera takonzekere bwino chifukwa August wanji omazizira. So as a country maonako chilichonse tikukonzekera pa zimenezi kapena dashboard sinasuzumirebe. Ahayi aboma akumanena amachula. Okay. Kuti kubwera ng'amba tikonzekera amachula amangochula. Koma no zogwiringa kuti kodi apanga chiyani pokonzekera nkhondo ikubwera. Fa ng'amba yatu nde nchimodzi kuti nkhondo ikubwera. Kuti apanga chiyani. Fa pali zinthu zina zoti zimachitika nkale zono zikonzekeranso. Ndezi kubwera zoti sizichitika. Ati zidachitika ati 1850 chakuti. Musandipatse manda. Zinachitika 1850 chakuti ndetu papita zaka zambiri nyengo ya mtundu imene isanabwere. Ndekuti aboma kuti kamati ng'amba njani mvula sigwa vulayo akuti imatha kugwa. Koma mosemphana ndi mmene timayifunira ifeyo sitifuna vula ija kuti ingoti nyoyetsa chabe. Timafuna kuti vula ija ibwere ndeti ilime. Vula ija ibereketse zokolola zathu. Ndecho linga chenicheni cha vula ya ifeyo kunoko. Ya vula yathu timayifunira zimenezo. So imene ikubwera mtsogolo muno ndi vula ya njomba yoti ukozodzala mawa chafa ukatudzale nkuja pamene vula ikubwera nkuja yareka. So akuti tikonzekere bwino nkhani ngati zimenezo dzuwa kuchuluka kapena vulayo kubwera koma yobyola muyeso. So imene yotu ndeni njala sitingabiseso iya apa ndikuti ikubwera ndecha kunsanje kuti kumamva kale mbiri
kuti aizayambako so lero kunsanjeyo mwachitaso bwino mwainena lero lomwe ndimayankhula ndi anthu akunsanje kudandaula akuti chimanga chimene timachidalira nkuma njanjanjanja kuti bola tikudya bola tikukhuta uko kwati chumadutsa 60,000 ayi musapange choncho pera 150 kg bag 60,000 kunsanje chafika thumbalo nde anthuwa kuti vuto limene akudandaula kwambiri limene akufuna kuti aboma mulowererepo msanga nakuti chimanga chimene chili kumene kocho sicholimidwa kumene koko akuti chimene adakolola kumene koko chidathakale chifukwa kuti abweranso madzi osefukira ng'amba imene ndani andisana kolole imene zimayenera okhalira ndi adankolola pang'ono ndi chidatha ndi kuti chimanga chimene chumapita uko nchochokera madera ena ndi unalibe control kwadi madzi ndi kuti dagula na ndolo komanso china chidasintha mtundu pachi chidasintha mtunduso mwandikumbusadi sikuti chidaola hayi zanandolo mwachulazo komanso ndi mbewu imene mumadzala mbali ya kwanu mbali ya kwanu kumadzala na ndolo ife kuno sitipanga nawo zanandolo ife ndachimanga ino anandolo tiyambarano ba ino abale atona ndolo pepani koma ife ngachimanga ino yo ngachimanga ndiye muipotatu ena ndolo simukakula bwe chaka chino muipota ena ayi simulakula ya mwanena noka so pana ndolo kupepani ife ngachimanga tokoze kuti potipatsa chipepeso fe wathu kuti machita ndisuka longonda inde na ndolo makaka basi ndalo kumamwa madzi koma chimangachi chofunika kwambiri chimanga chofunika kwambiri ndithudi well tiyambe nkuti apa timango patsana moni moni chabe moni wanthu akuluakulu amakhala choncho moni wanthu akuluakulu sitingangoti moni basi uyanali moni ngatanakhati uyanali moni koma muchi dashboard muli nkhani zambiri matsulano zochiruka titayambira ponena kuti reception ya the scorchers mwaitsatira bwanji massive mwamba choncho ndiyambe ndi chizungu monga chizukulu cha mtsuku massive amalawi tinagwirana manja kuyambira ku airport mpaka ukafika kumalo kumene atsikana anagona mpaka kucha mmawa ndikuyitanidwaso atsikana aja ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko massive reception ndipo zinali bwino andi mmene zinalili ngakhale angochita kuti manyazi pang'ono zinali bwino zinthuzo mandeza nchita kwa manyazi pang'ono chifukwa titafika pa 18 ife ndalipo chifukwa naona kuti munapita inukala ndi so we needed at least a background coming yes munaenda nawo koseko adenda bwino erere temwa fadzina limachulira kwambiri ndi limeneyo I see mwatsika nawo ndetafika pa 18 ndipele panali military brass band ndi anaguba sikana zinafika pamene kuguba koma mundima wandiweyani paja magetsi kalaini yako kuchokera pa 18 kumapita ku city center anyamata amene akuti ngasati dzaboma ndzawonso ndadatenga adakasunga kunyumba ndi perereyo dutsa mundima ndipo ti ngasasikaja adazolowera magubidwe amadziwa zoti ngakhale ndi mundima koma anu ake umalinga ndi makodi amene amaphunzitsidwa amaguba abe mofanana ino maona ndimaona asilikali chita apatse ulemu ngakhale munali mundima amaguba abe mofanana koma kanga ndi enafe ndi ndima umene unalili maswapo poto ndi tukwezetu kuti wina alowerero koma ayiwo uchimodzimodzi ndikuzamdyakaso skocha mmodzi maponda skocha ayi nkhani yomvetsa chisoni amalawi tikudana ndi chitukuko apa sinkhaniso ya boma yayi ayi boma likuyesetsa mbali yake kuti patsa chitukuko koma amalawi tikudana ndi chitukuko ngati munthu wamisala amalawi tupanga behave ngati munthu wopenga wamisala kumbugulira malaya anyuwani amakatsira grisi kukatsira diesel araoneke ndi imene munthu mwake mukuyendera mdzaboma zinthu dzaboma ali dzaliyesi
vetsa chisoni zote ni misonkho yathu samaganiza kuvetsa chisoni katundu wawo yemwe ati ena amakafika mpaka pa airport paja mudzaone pa airport paja pamakhala magetsi ndege kamatera usiku pamakhala magetsi ana makazulaso zimenezo kukeka nyumba nyamata ngatali ndege zachitikapo ku Bagiri Muluzi International Airport kambiri mbiri titapita dakatuza ntayi nake kuti amazula tuparaniwe magetsi aparaniwe aja amazula nyamata basi kukeka panjinga akuti nzaboma zimenezi koma apolisi muli kuti mapatrol apolisi kuteteza chitukuko zofunika polisi yes kuti timaiko ambiri tu day in day out apolisi amene adzikhala pali ponse funding idzipita ku polisi funding apolisi aja apatsidwe funding cruiser idziyenda anthu adziopa so msanje tuchitipa tili ndi dera lalikulu apolisi ngokwana apolisi ali kwambiri kusanje mutchula ku polisi wa polisi sinasiya malo okay so nkhani chakuti aboma adzitsika ku ndalama ndithu kumeneko ma patrols munthu amene ali mkachuma kake amaone kuti chitetezo chilipo amathandiza bwino kutukula dziko I see komanso ukakhala ndalama njenjenjenjenjenje ayi ndi apolisi chonde taona zile chitikazo ayi zosayenera kuti zipitirire zosayenera zimenezo dashboard ikuchita condemn zimenezi kuti ngati nzika tatenti tigwirane ni manja china chilichonse mukuchiona chito masonkha tonse pang'ono pang'ono ziziti wawa yes ndiye mwayenda nawo kafika ku nyumba yachifumu ayi ine sinapiteko okay kumeneko anapita ma official ma official ngasife ife nangaza mpira zingazitsata ayi mendo imaoneka ife ngakunkhatse ndiye ukadapita opitawo tithokoze kwambiri kuti banja la president lidapereka makobidi kwa anawa 5 million aliyense kuti zinazoona ndito 5 million aliyense nkhani yabwino kwambiri ndena mati azimwe walemera iko ali aposo nchabe ali ndalama tsikanaja sinu miyendo mangoendera miyendo fumbi kobo inu miyendo iyi ili ntchito iyi miyendo iyi chimene nakulakwira ni chachikulu kwambiri mpaka 40 years miyendo mangoendera ayi miyendo iyi azana kuitsa chito kupangira ndalama ali ndalama tsikana aja ndiye tithokoze kwa ndena matero hayi palakwika atsikana amenewo ndalama zimenezo mudakakapatsa ovutika mmidzimu mudakakapatsa ovutika mmidzimu osapatsa atsikana awo ndiye ngati dashboard ikone kuti kuyankhula kumene koko nkopendekeka sikuyenerera ayi kuyankhula kwa mtundu umene nkopendekeka munthu wachita chabwino timuthokoze nthawi yomweyo ndife tomwe timanena anthu aja kuti kumatawa adaponya mpira atu yawa to ndalama zawo ndekuti ankangomwera muwa ndalama zawo ndekuti ankagula nyanga ndife tomwe tikuamana zowayenera tentapatse atsikana aja zowayenera oh yes inu amene muli mavuto ena kaya chakudya kaya mavuto awana zovala dodima ilipo ikuva adodima za scotches sizikufuza pano patili munyengo ya scotches inu amene muli mavuto ena mmakomo dodima muyankhula sobwino mwayambana ndi gu iya mwayambana ndi ndalama iyoyo nja scotches agwira ntchito adada kapanda kufika level imene yoyo sidakatuluka oya sikadatuluka so ndalama nja scotches tili mu nyengo ya scotches tathokozeso professor Gerald Mutabika anena kuti ndamva mphekesera zona akuti contract ya Fazili yopita kumapeto koma ufiti wake watondo wanje woti munthu wachita bwino nkomati choka anayankhula ndi choncho sinaonjezere kapena kuchotsera ndinali kumamayi mwatani koma anayankhula bwino ufiti watondo wanje woti munthu wagwira ntchito yabwino chifukwa alipo tudzimitima chifukwa kuti ndale ito kumpira ndale sizingakhale kumpira kumpira kuli ndale zoopsa zoti anthu deli panopa mmene anthu amachita kugwira zithuma umati iruze afazira ondekoipa achokepo ndikhale bwe moti deli zimene adachita mascoches zijo kafika level imeneyo deli ena adakwiya koma nanga pali chokwira ngati nzika adakwiya ena kodi tu mtima zako zidya lina ndi afaziri chonde ubwino ahayi adali komweko ankasekerera ankaomba manja kuti madam mwanena zoona ahayi awo ndi amene amasainezi zimenezo afaziri musachoke
tisaone nkhope ina ayi nkhope ina ayi yambitsa yako B Scotchers B A njafazini funo sokonezazo zinthu zabwino bwinozi zinthu zabwino bwino wina sokonezeso ayi muyambisa B pa A palafazili ezoona yetu kung'ung'uza kwina ena mu dashboard amalankhula kuti big man sanaoneke professor himself kusaoneka ndiye kuti anthu azikambirana zimenezi akuti patsikulo amaya nangokhala ndiye anthu azing'ung'uza nkhani zimene kungoti kaganizidwe nkosiyana chifukwa kumene anapita anthuko nkunyumba kwawo kwanthuwa okay ndipo kumene kuja malinga ndi malamulo awo akhoza kunena kuti ndingopereka moni kapena ndipanga zina koma ine ndisaoneke chabwino paulemu chifukwa chakuti Scotchers poyamba tidziwa kuti ndi chifukwa chani Scotchers inapita State House okay tikangokhala ndi reason imene yoyo palibenso amene angamanene kuti bwanji sitinaone bwanji sinatere ayi chimene anapitira ku State House a Scotchers nchifukwa chakuti Professor Gertrude Mutharika ndi patroni wa Scotchers ndi anati atsikani tabwera nditigire limodzi basi Gertrude Mutharika angachitenga kuti chakudya chodyetsa anthuwo osadutsa kwa bambo angachitenga mwaimaliza angachitenga kuti chakudya chotana inu tije osauza bambo ayi abambo adakakaniza kuti kuno yayi adakapitana ayi saka sizikanatheka basi mwaimaliza ndiye anthu timangoyankhula basi ayi mwaimaliza bwino imeneyo ndiye mwaimaliza bwino mwaimaliza bwino good for the sake of the viewers mwina panali mpungwepungwe pankhani yakuti kuda atuluka anamiwa dashboard yapeza zotani pofika pano akumwathobwa ndi banja lawo matibwanjiso pano panamiwa munenawo akumathobwa ndi banja lawo ali kunja kuti atuluke zakhala bwanji panali mikwingwirima panali mikwingwirima zili ngati matenda malowedwa anthupi sachedwa koma kuti atuluke imakhala ntchito pamakhala mabacterium madilipi nzime zinachitika ukalowa kumene kuja kacha kuti ufika poti utuluke pamakhala maprocedure osiyanasiyana ndiye tithokoze mulungu kuti anamiwa amene amenyera nkhondo amalawi opsinjika atuluka ndipo chikhupiro tinacho kuti ngasabwera kunja kuno ndiye kuti ma press briefing ayambika sizili choncho asayambe saka sizili choncho kwena ayambe sizili choncho bwanjis musala kwitsa anamiwa kuti apezekeso abwereraso sanga bwerere pa ngani ya bero imene amaba pali malamulo okay chabwino ati bwanji sinaolenga akuti mwatero mwatuluka okay koma zochitika za mulandu umene ife tidakupeza nawone musayankhule ndi anthu chabwino komanso zomapita pagulu ndimachita za ma press briefing ngakhale sikuti amatchula choncho koma ndiye kuti sakuloledwa kulamula ku mtundu wa Malawi antiro apangekeliye ndiye basi musatumeso basi anamiwa mupumulakai pang'ono ndiye kuti chifukwa pano panamiwa solakwa mpaka bwalo la milandu lidzape zolakwa zimenezo nzoona akungoganiziridwa ndiye pamene akuganiziridwa mafuna ndione kuti kukhalitsa kwawo inuyo mukatsatira akhala kwambiri m'manja mwa boma akusungidwa sizinaphwanya malamulo zimenezo ndikukayikira ngati paphwanyidwa lamulo ngakhale kuti ine sindino malamulo koma chimene ndimadziwa ine chakuti apolisi akakugwira pali malo atatu amene umene ukafikeko ngati mulandu wokupitirirabe akakugwira it's either upita mu police cell mmene amawerenga 48 hours muja kuti ngati uli mu police cell isadutse 48 hours asana kupatse bail
koma malinga ndi mulanduwo ngati mulandu wake ukukhudza criminal amati criminal offense. Okay. Mulandu umene kuti umakhala ndokulirako pang'ono akauti ukukhudzidwa ndi mulandu yotero. Kuti milandu ili ndi misinkhu? Ili ndi misinkhu. So ngati pali massive cases chani. Ndi ngati mulandu wake ndi wa criminal chimene amapanga amango kuchotsa kwa polisiwa nkukakupititsa ku ndende koma department ina fo ku ndende kujaso kuli ma department awiri. Kuli department ya remand ndi department yotada kumanga udikira kudzatulutsidwa. Palimande ndi pati? Palimande ndi pamene amakusunga akukufufuzabe kuti akugamule kuti umangidwa kapena utulutsidwa. So kwa rimandi kuja umatokhala ngakhale 2 years malinga ndi nature malinga ndi nature ya mulandu wako. Ukhozoma kukhala opera. Ukhozoma khala ku rimandi kuja 2 years malinga ndi complications ya mulandu wako. Ngati mulandu wako lukana amatoba akusunga kumeneko sana kumange iyi. Sikuti ukakhala ku rimandi kuja ndi womangidwa ayi. I see. Koma ukusungidwa chizungu chakamati holding room. It's a holding place. Just to hold you kuti adikire kuti akuone kuti kodi mwateremu mukupita kunja kapena mukupita uko. I see. So bero imatha kuchitika uli kulimandi kuja. So bero ikachitika sita ndizoto masulidwa ayi. Koma kuti ukhozo mayendera kukava za mulandu wako uli ku nyumba. Okay. Nde kuchokera kumene kuja akakugwira no kumene kuja kuti iweyo ndi wolakwa takugamulani zaka 5 kapena zaka 2 kapena 10 ndiye ukatero ndi straight ku komalizirako ku hard labor uko sufikiraso kulimandiko koma ukundu makafikira kwa nyamata makavala za white kuja amakangana manesi kuja mukulamphula bwanji umakafika mbali iyi koma mukulamphula bwanji amavala ngati chani amakangana manesi amavala za white kuja ndio makafika mbali imene yoyo ndio wagamulidwa udikirana kuti adza kutulutse ndama umalandira maudindo umene kuja makana udindo kuli lecture konkuja kuli anthu ndizumba manyapala aja amakhande maudindo osiyana-siyana. Ndinabweretsa funso limeneyi chifukwa mbuyo pakhala ndi Transpani komanso amabungwe akulankhulapo namiwa ntulutseni kodi namiwayi mukunzuziranji? Yes. Namiwa ndi munthu omenyera ufulu. Aboma adadzafika kuti tamva kuyankha kwawo kunali kuti nkhani ya bero ili ndi malamulo. Tulukani tsopano pa bero anamiwa anapezeka 2 million alibe. Ndi after that, just a day after that one, kuna abweranso bungwe lina la HRDC anamiwa atulutseni kodi mukuwaphwanyira ufulu chifukwa chani? Ndifana mukufunsa kuti kodi apa kunsunga munthu moteromo sikuphwanya milandu makamaka sikuphwanya ufulu wa munthu? Ayi ineyo sindikukhulupirira kuti nkuphwanya ufulu wa munthu koma kuti chimene amapangira amabungweyo amangofuna kuti anamiwa asakhale mu condition yoyo. Okay. Asakhale mu condition yokhala kundendeko koma akhale mu condition yoti akozoma yankha zimene koma achokera ku nyumba kwawo. So mwine zimene amabunga amafuna koma osati kuti apolisi kapena ndendeko kapena boma alakwitsa kwambiri powaphwanyira ufulu wa zimenezo. Ine sindikukhulupirira potengera mmene mawerengera zinthuzi chifukwa menenso amalemba ngati amabungweyo ndiye kuti 2 million ikusowa maganiza ngati akanangosonkha nthawi yomweyo zitakachitika choncho ndiye kuti zomalembazo adadzichedwetsa amene kungoti ndalama ndi atuluke koma pa bero nkhani yaketu imafunika ndimene zitakachitika choncho. Tithokoze Mulungu ali kunja kuno. Timati tisuzumireso pa dashboard pa sikulako atu kuti tisuzumireso apa mpofunika mayang'ana apa mpofunika mayang'ana taona mummenyemu kuti achakweratu ayamba kuyendayenda. Mwaziona zimene? Ndaona. Mwazitsata? Lero lomweso anayenda. Zutanthauzanje? Mwabanika? Ndimafuna kuti tizipititseso kwa Malawi. Okay. Amalawi zili ngati zimandikumbutsa mmene munthu wina nkhani yake yokhuza ndi munthu wokwera njinga. Bambo ndi mayi, bambo ndi mwana akuza njinga.
ndena kuti anthu opanda nzeru zona anthu awiri mungamene ndiwo pasi njinga ilipo ndi basi kenaka abambo adakwera mwana umathamangira anthu akuti bambo mbuli ya bambo iwe zona ungakwire njinga mwana nkumango yendewo pasi akuti mwana iwe kwera ndiwe ine nziyenda pasi anthu akuti mwana opanda mwana osavinidwa iwe zona ungakwire njinga abambo ako kumendewo pasi kenaka kuti tiye tikwere tonse anthu opanda chisoni anthu awiri njinga imodzi munthu alibe pabwino munthu alibe pabwino president akati akuyenda anthu amati akuyendayenda aunonga ndalama akati asayende angokhala kuti adzigwirira ntchito ku state house akudwala bwanji sakutuluka bwanji koma munthu ndovuta abwana munthu simungamuti olo chauta mwini wache adafika polapo kuti munthu sitalimbana ayi munthu so zona chakwera kuyenda ndizona amaitanidwa andi ma invitation aje sangopita kwa munthu mmodzi amapita kwa anthu ambiri anthu amasankha kodi achita maitanidwa amachita oyitanidwa sangalote okha kuti ndiupita kwakuti kuli last church uku ayi last church of Christ ayi anachita oyitanidwa ndibwera ku last ndio makalata amene achiti mafusa last muve kuti kwakuti tidapitisa sokalata kwakuti tidapitisa sokalata koma atanganidwa ndiye muone kuti pamenepa tisakhazikike kwambiri chifukwa ndifuna kunena kuti pamene iwo akuyendende yoncho ndi mmene iwo aonera kuti adziyenda aliponso ena akayitanidwa sapita ndi mmene iwo aonera pa nthawi imene ya so munthu mpovuta kuti kodi nditani kuti munthu andikonde sizidzatheka usapite koso ali ngonyada aluja ndi ngonyada ukangotuluka kodi matayala galimoto otunde boma lolidzigula mwezi uliwonse aonetsa marekezo kodi tsono munthu alibe pabwino munthu alibe pabwino timafunika kuti tilole kuti nthawi zina zake zinthu tiziziwa kuti zitikambirane izi tisakambirane koma chofunikira nkutulukako ndikutulukako chofunikira kwambiri nkutulukako ngati mujanda dzapangira president professor Mutharika anadzapita kulantani anthu kosimbe tamuona bwana wathu ndizoona so kutulukako ndikofunikira so ku last uku kumbali ya kuchalichi anapeza mwayi oti angolankhula naona ndithu kwambiri kuti sinayankhuleko zokhudza ndale yayi koma anayankhulabe ngati mbusa ina ndiponya speech imeneyo anayankhula ngati mtume fa mtume kumaona kuti mtumikiri kuyankhulidwa kake ndi anati bwanji anayankhula kulimbikitsa mpingo basi ife ndi amodzi tiyendani limodzi ngati dziko china chilichonse ndi ndinagwira mawu ena ananena kuti tisamakondenso ngati dziko kumagwirira mbiri ya foundation good chifukwa palibe nyumba ina iliyonse yooneka yayikulu ya mphamvu ngati pansipa palibe maziko good nditamvetsera chonchija ndinati kodi mkulu yafuna nena kuti chani munaitsatira kapena mbali imene ndinakava koma ma social media nakava kapati kameneko koma ndikuvomerezana nawo tikayambira nthawi yakamuzo Bakiri Bingu Madam Joyce Banda kudzabwera professor wa porabwera kachiwiri palibe president amene adachoka chabe mwanjira ena that statement ife tinyamule kuti ndio ikupita ku dziko imapita ku last ayi utengawo umapita kwa president aliyense kwa munthu aliyense mtsogoleri aliyense ali mpaka pokomera zona pali zambiri zimene tikayang'ana timakumbukira Akamuzu timakumbukira Bakiri timakumbukira Joyce Banda timakumbukira Malemu Bingu timakumbukira Professor timakumbukira Chakwera so zimamatauza zakuti machitsazo tingokamba nkhani ya continuity zimene Mutharika azisiya wina apitilize zimene Mutharika azisiye wina apitilize
kumeneko ndiye kulemekeza foundation chifukwa mmene mulankhuliramu ndizikunipasa chithunzithunzi chifukwa si china chilichonse chimene munthu tikhoza onena kuti akalindiza ni madana nanu nthawi zonse munthu ali mpokomera munthu saipa ponse si apa takupatsani shuga mundakamwatile ndiye ndinati mundikumbe pa air ndati mpaka na nkhani ifike pa air munthu ali pena polakwika penanso pokomera tikukamba pano ndiye kuti DPP kulamula koma sikuti kupanga zofuna za Malawi zonse alimi mukamamva akumang'ung'uza ali ndi chimene akulankhula mbali inayi enanso akuti yayi zikuyenda timayenera kuti tikamalankhula mdziko muno tizidziwa kuti tikuyankhula mwinanso kwa atsogoleri amene impact anachitako gawo linalachi mwanjira ina tidzaweruza atsogoleriwa mwachilungamo tidzaweruza mwachilungamo musayiwale kuti mwachisazo ngakhale boma limene lilipoli pali imene kuti austerity measure so pamene president atangwanika kusunga ndalama tipange izi tisunge apa ndalama zibwerere mchimake pena panatere ndekuti ngakhale amene akuathandizira manja asachita balabala miphika mwa ndalama ayi ndekuti zikhangata kungoyankhula koma popanda phindu ndalama zisungidwe kumudzi anthu adzipindula adzidziwe zoto zichakuti asunga ndalamazi mankhwala alipo phindu lake nditi chikuchitika ndichi chifukwa that I can connect posachedwa apa ana malumba amalankhula pokhudzana ndi kuti koma nkhani za transfer za ndalama zioneka kuti anthu ayamba kuzisiya akuopa kuli levy misonkho amanamveka anatero sombali yawo kuti nkhaniyo ndiyomvekadi pena zimanimvekera ngati kuti kodi boma likulankhula na boma lokaloka chikuchitika apa ndi chani koma ana malomba amanamveka nanena kuti tikuyesayesabe chifukwa tili ngongole 24 trillion nkhani izikhala yonena kuti tili ndi ngongole koma so far maleva amene feta takhati kusonkha dziko muno kwasala ngongole yokwana bwanji dziko lizidziwa tisabisalire ngongoleyo ilipo inde koma misonkho ikudulidwa teire kwemara misonkho ikubwera kodi ngongoleyo idakalipo mpaja 24 trillion ngongole yanji yosapha ikwenedzipha ndikuti tikusuntha tisadzamve kuti pepani idali pa 24 trillion tili pa 27 as a country's manager that's not what we are expecting no idzitsika ikwenera kutsika tipange break bwa chibweranso msasunthe imene ndi the dashboard tili nzochuluka mu chi dashboard madzulo ano zisingasike komwe mvula kulibe ndine ntsika yokonda dziko langa kawiri ndi manena chilungamo ndimati ndikamakhala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo handi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodi kapena iwo akukondwa mafuta amene polisi ikukumana nawo kodi kapena iwo akukondwa nawo. Welcome back to kulandira ndithu pa dashboard. Kuchokera kuntakataka tikubwereza kunena kuti chidzukulu cha mzungu kumeneko chidafika pano kuti no muzitha kutithandiza kutambasula zimene zikuchitika mdziko muno. Mr. Dashboard, tipitirire ndithu program yathu. Ndithokoze kuti mwayamba bwino. Komanso poyamba tinkono ngati azeru tili mbali yathu ino koma kuchiradziro kuso kuli anthu. Ndi makwemikira. Tinukira manje. Mwasokoza mwana. Tabweranso mchigawo chino kuti tione ziwiri zitatu zimene tili nazo. Chabwino. Dashboard yapeza kunena kuti ku SCB
kumeneko anthu akungolakwa ma interview, and Mr. Gabriel Chambers is still the acting director kumeneko. Munaitsatira bwino? Kani wavesa chisoni. Mwamba choncho? Chamvesa chisoni ndika. Ino simunaitanda ku interview kulepera. Ino ngumona ngati ndikachinyamula chinthu chichi. Uweza kuti mabwera kuchabe. Okay. Pamene pakuvetsera chisoni. Mpakuti padzikopo. Chine kufunikayo pali munthu. Ndipo wakhalapo munthuyo 2 years acting. Kuna zafika zaka 2? Wakhalapo ndithu. Osati duleke program tipange verify. Iyayi, kodi Achembezi tu adayamba 2025. Oh yes. So 2025 pano tili mu 2026. And 2026. Yetu timawerenga choncho. 25, 26 apa mbwanja. Ayi koma. Masamu awena. Matawa class down. Ikafika ndoa ya masamu. Ife aphunzitsa adala sitolo. Alipo asitolo. I think alipo asitolo pa umbu secondary. Akangobwera asitolo. Kunali tu ndubera kaye kagati kajifide. Kajifide ka. Tumi musimu kwenda bwe. So chimero ntauza chakuti. Boma likiuze. Okay. Kuti ma interview amene anthu amati kulemba kulako. Kulemba kulako. Achembezi wawa. Amalemba nawo. Ndi pamene tufuna titamvesetsa. Kodi ngati akumalemba nawo. Nawo nkulakwa. Mfomu chose mpunchi. Simuna bwere bwe. Ya ndifuso chabe. Simuna bwere bwe. Fuso nakuti kodi iwowo kwesi biko. Ngasiwo ndabela li office imo. Ngarajira na maita. Ngati akumalemba nawo. Fa ife libe umboni. Kodi akumalemba nawo. Umboni meno tilibe. Tilibe pa. Koma tingoyerekeza kuti iwowo amakalemba nawo ma interview makapanga nawo. Ndewo nkulakwa nawo. Ndiye mu office imo akugwira bwanji. Akugwira jihadi. Pamene popo akugwira jihadi. Kodi mmenza ni awungogwirizira. Ndakugwirizira jihadi. Akugwirizira tu ntchito. Akugwirizira ntchito. Yetu nchimodzi kuti ahead achoka. Ndi a debut mukalowe class standard 8 mukaphunzitsa ana masamu. Ungamakangwa ala kuitsana ajo mangola kuitsa futi ahead achoka. Yetu. So ngadawo agwira ntchito imwa nthawi iyi ndi ntchito yakukhoza. Ndio akanango apatsa chinthu. Ndio akanango apatsa. Kapena amene alakwitsa anthu ma interview. Ndio akudziwa chimene chofunika akhalewo. Chimene alepheretsera koma masala lindiwo. Masala. Alowewo. Zona. I wanted you to take that one again. Ngati munthu mamwitano tufuna mudzapanga ma interview ntchito yake ndi yakuti. Munthu uja nkulakwa. Chifukwa wenga tofika pamuza kuti walakwa. Ndio nasala lindiwe. Asala lindiwe. Sona ino amene mupakisa anthu ma interview ku SCB yamba ni ntchito. Ingwamba ni ntchito. Achembeza ike ndi pambali. Akhale pambali. Kapena abangiseni ma interview. Akhoze. Ngalala lemberani pono munthu. Basi. Sungamati munthu walakwa ngomati bakhalabe. Kuti atita anatira kwira. Nde pamene musitu pamvetsa bwino kuti baenda motani. Kodi mwankho mumvesa chisoni bwa. Hayi. Siba kuveka bwino. Mukawanga manjano aje. Hayi. Mani kwetsole. Kopero siba kuveka. Siba kuveka. Inu yamene mukuto jofa amatere kuma interview. Kiki. Pamwalakwa. Mwalakwa yeko. Ndio utateloyo asala alinayo. Aloweyo. Tichedwa nthawi. Ntchito ikufunika kumene. Ntchito yambike ku SCB ndeuti basi. Dziko lino basi tufuna lichoke mdziphuphu likatangale. So kaya pota kuboma kudziwa chipina kupanga koma timangounikira pamene popo kodi masamu akapa. Masamu akwenda bwanji. Ndithudi. Ndakunyadira. Kodi tisanasunthe ntchito za SCB kweni. Mazisatira. Kwambiri. Amafunika zitana. Amakhanga ti
somehow ma gatekeepers ongofuna makumbutsa anthu tenti samali katundu uyu ngwaboma tenti samali katundu uyu tentiende chonchi basi ukalepera interview alepera anthu anga ndakachito apangaso advertise ndikutumizani kumeneko ayi ndikutumizani ndokudalirani ndokudalirani akangoreso dashboard ndekutitha mwina maphunziro awo nangasife athu ma qualifications athu as a veterinary ungakakhale ACB director munthu udapanga za veterinary ndibati tiwere ngani zokhuzana kwembase kube kusokonera ulutsi wambiri there are too much turbulence kwembase ari too much turbulence usikuoneka muno bwino atwanandira makalata mmanja kuti inu takutumizani kwembase yakuti ena pitani kwakuti koma amene anatumizidwa kuyambirira kuti ali kumeneko ndiye kuti adapempha kuti bwera mkoni pano patufuna titumizeko ena ndi anthu osakuchokako ndiye ana malomba analankhulako akuti no sono zikachitika zimene zoti muzikanirira maembase kuti malo moti kubwera anzanu I think ndiye kuti tiyambano kuyuza njira ina tsopano uforce you kuti muchokepo mupumira mwamba khani yomwe ndikufanira kuti ngatana malombawo Mungu achulawo kuti anayankhuladi ndiye kuti ntchito inango achulukira tsiku limenelo mwati bwanji ngatana yankhuladi na malombawo ndiye kuti ntchito pa table panali mafailo ambiri ntchito inakula kutanthauza yani tsono ino ana malombawo utakudziwa ngati nenero waboma kuti munthu wa kwembasi sumwitana ndi mawu amaitana ndi mota pali imene amati recall provision amalembera mali amapanga recall amalembera makalata amakawa muli ku German basi tu contract yanu yatha ndi mukhale mukubwerera ku Malawi ndi anthu achipopita makauta ndi family ali ndi ana ena adayamba skulu komweko ndali ndi tizikwa matawo ndi kale tizikwa matomweta katundu wosiyanasiyana amagula chabwino ndiye chifoti bomba lanene kuti zibwerani sutanga kuti tanyamuka ayi pamene okhandondomeko zosiyanasiyana abomawa olivini dashboard ikaona ikuona kuti alipo ena kumembasi komweko koti masalari yawo sanayamba kulandira mwina miezi iwiri tsono munthu abwera bwanji ngati ndalama boma sitinapatse ndipo vuta so pakufunika kuti anthu aja pamene akuti zibwerani ndiye kuti ndalama zawo awapatsa makontena andi malamulo ake akuyembasa amanena kuti pamene waitanidwa kuti uzibwerera kumudzi katundu wako ku kontena ukatule iweyo ukapakire wekha ndiye unyamule zikwama zako ukapakire mmakontena pamene makontena akunyamuka nawenso ukakwere ndege uzibwera kuti ukadzafika udikire pang'ono katundu azibwera komanso ndi ntchito it's a process komanso panthawi imene ma process ajayambika amanena kuti munthu uja mu nyumba imene amakhala ife makhala kuti akupanga renti ngati ya boma achokeko amapatsidwa about mwina 4 days kuti akakhale ku hotel boma la apangire like ku hotel nyumba ichekozedwe kuti wina adzibwera zimafika pamene yes sizongoti tulukani aulana malomba akudziwa zimenezo kuti amene achotsedwa anthu aja akedwe ku hotel nyumba ichekozedwe wina adzalowemo zonsezo zoti zimafunika kuboma likamati bwerani akhalakonza koma kuteka mwina pressure kuchokera kwa anyuwani afuna upitawo zona nangasada apangitsa orientation tsono nimuona katulo ina ndipatse yakwembase lero ndiye pazichedwachedwa ndigwizana ndazo mezo so nkuteka kuti boma lili pa crossroads chabwino kuti uko anthu afunika adzibwera koma silinapatse ndalama zona awa tikapangitsa orientation ena so apanga resign kuntchito kwawo kuti ndine ambassador tsopano zona
chifukwa malamulo ake kuti mafika potuma inera uchite resign. Komanso malamulo ake suyamba kulandira salary pokapokoka ukapange present kumene kuja ukakafika pamene umambano umakhala kuti wayamba ntchito ndio kuti awawa ngati angachede kupita ndio kuti kwachedwetsera masalary ndio khala bwanjatu basi adakakhala mmene ankakhalira kale nanga kale yonse akakhala ngati mabasi limeneyo yangu limeneyo yangu iyo akhala mmene ankakhalira nanga asana asankhe kuti mupita ku embassy ankata mesa amagwira ntchito inu mwandiuze pompa kuti amayenera apange resign. Yes. Ndiye kuti kuntchito kudachoka ndiye ukudikira kuti panopa ninyamuka bwanji ndidya chani ndiye ukapanga resign kumakhalanso malamulo akuntchito kumene ugwira kuja kuti mudapangana kuti umapanga resign pakatha miyezi ngati malamulo ake umapanga drop your letter 3 months ahead. So kataiya kaka it's a very crucial time yofunika kuti anthu aja awathandize sanga ndalama uko apatsa dzibwera kena kazitero. So chimene chimachitika nchakuti zimatheka mwina permission pacha mwina pa anthu 4 ndiye mwina boma litenga kwa awiri kuti mukapita makawa ndazanu awiri abakhala tuthandiza so inawo ndiye kuti zimapezana kuti pa embassy mwina anthu 6 4 adapita awiri adakali komweko. So zonsezo ndizofunika kuti aboma chite machawi kuti anyuwana apite akale adzibwera. Boma pezani njira yodziwa mavuto ali mbali nayo mwakonze kumeneko kuti mwina ena watsopano akuzonyamuka. Sizimene dasho apite ena panopa tambakale kwachula your excellency pa ambassador ndi excellency ndiye udzingochula excellency pambalamba alibekali kwa au withdraw so your excellency uja apite anthu ajakayambe ntchito. Wonderful. Anyamuke. Good one. Ndagwirizana nanu ndipo dashboard yatsindika zimene apita anyamata apita azibambo apita azimayi ezona ena ayambakale kubwera amene ndalama zinapita ena ayambakale kubwera koma ena adakale komweko sikuti kusabwerako kuti akakamira kuti ukoko kwakoma ayi kuti ukoko kwakoma kwambiri ayi koma abwera bwanji ngati isalandira masala koma ngati papezekaso wina kuti walandira koma ali komweko amene ndiye anamalomba tumana polisi yake atumana polisi anamalomba tumana polisi akantenga ikhayo amene kufa abera boma amene abera boma apa mukhozo ndikirano iro likalero Paulemu waje kwathu kusiliperekera tanja la mazeni ndi chipongwe pepani paja monga ufumu kumene pepani ndi chipongwe so anamalomba ineyo ndikhozokhala nawo mbali imodzi ngati munthu adalandira zonse zoyenerera koma afuna akhalebe komweko use force popo force ikhalebe apolisi kayendereni ndikuyamikireni kuti mwayimaliza bwino imeneyi. Tsopano ndimaganiza kuti timalize tsopano pamodzi pano tinaitana mulendo mu program ina imene yonso ino ndinu producer so mzindi angana kucheza ndaikumbuka ino ndi producer wa program chabino exclusive imene yoyo ndiyoti talonjeza Malawi tiyesetsa kuti ndipo mukamati nyoza ndipo program imene iti nzobwesene munthu openga pa program msabage ine ni mwana wa masiya ndilibe solo muzali bane iye msabage nyocha nama unagaso kola Ayuba ngwabweresa pamudzipa nde alankhulapo zinthu zikapo anaombera mmanja professor Mtalika kuti ntchito agwira titapatsa mwayi kuti atiuze mmene akulonera dziko anaomberako mmanja zina koma sanathe kubisa nkhani imene inafunika yankhule akuti koma ndalama ikusowa kwambiri anatero da Ayuba akuti atapeza mwayi wokakumana ndi Mtalika auza kuti bwana pali malekeje ena ndiena ena nkuteka akhalira ndalama zikusowa sizipanga security mafoti ambiri ndi pamenepo chifukwa atamaliza ulankhula zimenezo panali funso limodzi lokha kuti tsono ku parliament mwatitekera zotana kuti iwalani iwalani Ayuba anabweradi Ayuba muchulawo anabwera panopa zona ndipo anenadi choncho kuti
kunjaku ndi ndalama diyasowa amatero ala Ayuba paja ndalama akuti maluzi chizungu chake amati ndi subjective. Okay. Usamanene kuti ndalama zasowa, ati don't generalize kuti ndalama zasowa, udzinene kuti ndalama zikundisowa iweyo. Iweyo zikukusowa, ena ali nazo. Okay. Koma Ayuba kuti tsono level imene zafika panopa si za subjective zizo yayi, koma kuti zafika poso aliyense. Lero iwo so anavomera kuti nawo iwo wonso ngakhale so ma MP wo nawo so nditu kakapezeka mwe chikuti njenje kuti kapezeke mwadelo chautangwa mkulu anosa amagwada kwambiri akakapezeka ndalamako ndiye amapempha kuti chonde a president mutaesa kuponya maso akuti muli malo ena ndi ena muchucha anatero ala Ayuba kuona kwa ati muchucha ndi ati mene mungatseketsekebe kuti zimene mufuna zosunga chumazo zichitike amene wamayankhula ndi Ayuba kodi mumabwereza chifukwa kasi munayankhula sino aisineyo koma anali Ayuba chifukwa inako zobera kuti tava muti kutero Ayuba nkhani imeneyi ayankhula ndani mukanthaya kaka zoperekera mbonine ayi ngati pangafunike akhala Ayuba koma kwamvesera Ayuba muchithunzithunzi chimene tili nacho ngati mdziko muno ambiri akudandaula kwambiri ndipo ndi madera ambiri business sakuyenda ndi madera ambiri tivomereze mitengo ya zinthu sikukwera ngati mbuyomu koma ndalamayo tsopano ndiye khangati kuti yangopanidwa pena pake chifukwa kuti ukagule chinthu sichokwera mtengocho uyena ukhale ndalama pene kondesi mapaonatu chinthu ngakhale mitengoyo sikukwera ili pamene ilipo iko zokhala tipompo mpaka chaka chathunthu usanakagule nakasi mtengo okhazikikawo ukufunika iweyo ukagule ukakondwe koma zoona ogulawo ukakondwe kuti mtengo sukukwera koma ukagula nchiyani ngati chokulira cholibe kukanakhala ngati kutchali chinkananena kuti tabwerezaniso uthengapo akuluakulu nkhani imene ili kukambidwa it's a serious issue ndipo tikuyenda kukhala very careful ngati aboma chondesetsani kunjaku sizili bwino zoona ndipo tikamanena bola abomanu muli ndi ma advantage osiyanasiyana masalari 5 10 ntabwino koma kumudziko anthu akuvutika mmatawuni momwemonso ngakhale mtawuni momuno sizili bwino munthu wokumaganiza kuti tsono kapena ndingoyenda wapansi ndipite kuntchito mwaona ndalama ndilibe mwaona ndikumayikitsa full ya truck kuti at least mwine kutengereka mtunda sapato full ya truck kuti mwine ndezitiso zwe ikutengereka nthawi udakayenda wapasi ayi kumeneku tilipemphe bomali yes kuti litaunika nkhani ya zachuma chonde imene ndiyofunika kwambiri kuiunika ndipo Ayuba anena kuti tsono zimenezo zopangitsanso kuti ngakhale parliament musamatidalire ali kulibe chiliponso kuti analankhula kuti mugwetsa ulesi akuti parliament sikuyenera kumayembekezera ngati nzika kuti ungasinthe zinthu atero Ayuba atolo ndi MP ade pano pali ku training apanga training 3 weeks ali ku Umimu ku Jama ti ku Umimu ku Malawi School of Government yechalimentary abasi kwa apatsa mangolomera ma MP kwa apatsa mangolomera kuti chiro tizigwira chonchi ameso ulendo yambaso asanayambe anakaita naso ma orientation akupitiriza komanso musaiwala kuti pali ena anywa enoti angobwera kumene sakuzidziwa anangofikira mu parliament asanakauzidwe kuti ntchito imayenda bwanji ndi akankumaliza nano ndi ma training enawo kuti anthu ndithu aphunzitsidwe bwino ndi Ayuba wali apanga nawonso kuti apanga nawo zimenezo koma akutero kuti andimene amayonera parliament ya Malawi kuti kungabwere chokomera dziko ayi iwo ali wokayikira kwambiri so chimenecho ndi chinthu choti tikuyenera kuti chitipatse phunziro timafuna mutati kokeranso I think a speaker more exclusive yes tizamvesetse kuti kukumakhala bwanji ku parliament yes mutagwira ntchito imeneyi itithandiza kwambiri kuti tizamvesetse kuti parliament ndi zimene akamba Ayuba basi
kodi kukutumani zimenezi ndiye kuti takulakwira ayi ndipo akokena zimenezo ndichita ikathawike yamawayi oho fo wike yamawayi pali mkulu wina abweranso sitinena pano sanene pano sitinena pano exclusive ya Tuesday pali mkulu wina abwera pano amenenso dziko lino liyembekezere zambiri adzafotokoze chifukwa ndi munthu woti anthu akumudziwa mdziko muno wonderful sitingabweretse munthu woti anthu sakumdziwayi tizibweretsa anthu oti ali ndi mbiri mutsindika pene umwayi tizibweretsa anthu oti ali ndi mbiri oti inunso mudziwa kuti eya tiye ndiphunzitsane pasiko pano mutsindika chocho bwayi munthu opanda mbiri ayi akapanga kale mbiri uko kena kadzabwere pekisukusi tisayilowetse madzi program tisayilowetse madzi ndakumfani isamwe madzi ya ndakumfani ndithudi ayi neso tilibe makani mulibe makani ine ni nyamata wanu oho mmadituma kagwire ntchito moto ine ni nyamata wanu bwana ndikuthokozeni kwani so koma iyi tisayankhula yakwansiriza ndi kwa kuntandire itere kwa Ayuba omwewo Ayuba awapero kuti afuna mtandire ndi mtsiriza ayikankhire kayilowera chakwasanthi akuti inu akwatsiriza ndi akuntandire mukumazula matoiletu ku Bingu National Stadium mukuzula matapo kumene koko kumagwetsa mipanda nkumalowa mpira mwaulere nde Ayuba akuti angokusamutsani koma akuyikirani basi muzikachokera kumeneko kero zafika muli mbu mwazivuta dala discipline kusowa akutero kutandire ndi ukwantsiriza Ayuba ndibwereze anena ndi Ayuba ejo fama amazati iwe iya ayi ari musabuka pokapo munene kuti talapa silidzaonongaso stadium agalindeza ekutokozeni kalankhulidwe kanu ya 7 years yoti president adzikhala munamvesera timalize mpamenepo ayi imene ija sidudziwa kuti akwatuma zimenezo ndani munankhula ndeneje abaso ya 7 years iyo iyayi portal parliament konko tiziva koma uzisufuka popanda moto kuteka pena pake izikutokota ndi ngati atuma iwowo tiziva owatumawo ngati atuma iwowo tiziva timva ndithudi timalize modelo tsiku la lero no ine sindikuthokozeni kwambiri tatero mundiye kuti chikumane Saturday makamaka mu program ine ya The Dashboard Bambo Robert Abel Kalindiza timanena kuti iwo akadzagwidwa ndi mashingozi pakamwa pawopa mzakhala odandaula manso ikakupezani yakuembase mzakhalanso odandaula kwembaseyo isayika adapanga kala orientation amene manganiziro mukhozopita ndi inuyo koma kale kuphonyanitsa basi tose tili pampando yayi titokoze kwambiri pamakina tagwira ntchito ndi ndani ungani chirwa kufikirano tsiku lina ine ndi Moses Magawa bwanji mukhale ndi usiku opambana imene ndi The Dashboard ili nkuthekera kunena kuti nzika zidziwe chimene chili chenicheni komanso adindo amvetsere ndi kutenga action komanso amene ali ndi mphatso yokwiya mwayi wawo makhala omwewo kwamene ali ndi mphatso yotinyoza advantage ndiyo mweyi akuyenera kunyoza motherani basi osadadzinyoza so ayi inu timalizeni palibe amene amafa kunyogodoledwa palibe imene ndi The Dashboard mukhale ndi usiku opambana bye bye zisingasiki komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri ndi manena chilungamo ndimati ndikamakhala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo handi